Seo scéal faoi chalínóg dar a bhenim Ciara Cainteach. Cailín deas geallgháireach a bheith Ciara, agus haintí go mór le gachtainine. Bhí cuid mhacáirdice, ach ar an drochuair bhí rud a bháin fóthaí nar haithin le duine be. Bhí sí beagáinín ró chainteach. Níor stop Ciara den chaint riamh. Bhíoh sí caint ag an tábla ag amdinéir le daddy. Bhíoh sí caint na siúpaí le mami. Bhíoh sí caint le na mada cócó agus iad ag súgras a cháirdín. Agus bhíoh sí caint nuair nár cóirde sa seomra ranga. Ar nói, bin an fá gur tugad Ciara Cainteach irthaí. Níor bhaile Ciara an scoil. De bhar go mbeadh sí gcónaí caint ní bhíoh cadacha sí an neice le duine be agus í gobar. Bhíoh an múinteoir ag tuairt amachta go minic mar go mbeadh sí gcónaí caint in áit a bheith géisteacht. A Ciara, is féidir a bhad níos mó amhlaim agus tú i géisteacht na mar is féidir le a amhlaim agus tú i caint a deirech an múinteoir lé. Bhíoh Ciara i droblóid go minic ar scoil agus bhíoh mami agus daddy crosta lé. Bhuaileann le Ciara an links nábha, ach inis is a rís ní bheadh cadacha do lán mar go raibh sí chó cainteach sin ar scoil. Ciara bhocht. Ní raibh sí féin ná aon duine ábal a stop a chur lena chud cainte. An son lámháin, bhog cailín nua isteach sa teach in eice le Ciara. Chuid Ciara agus cócó ar chuairt chuthaí chun fáilte chu rimpe agus ar nói, thosaigh Ciara i caint lé. Lára bainim de. Bhí sí an deas agus difriúil agus haintí go mór le Ciara. Agus iad ag súgra le chéile thosaigh Ciara i caint le Lára. Labhair sí le gan stop, gan stad. Labhair sí faoin scoil. Labhair sí faoi chócó. Labhair sí faoin na clán agus faoin na cáirde. Bhí Lára sásta éistead le Ciara ritheanama gan a bheith gur isteachtarthaí nó bheith tuairt amachta. Ar deire chur Ciara ceistirthaí. Cén fá, bhfuil tú chó ciúin sin na Lára nach bhfuil tú a géirí labhairtlam? Well, a Ciara ar sa Lára. Dúrag le mo gcónaí gur féidir níos mó amhlaim agus tú i géisteacht ná mar is féidir amhlaim agus tú i caint. Sinna deir mo bhúntóir scoile lumsa chomá ar sa Ciara. Féidir gúilinn ceartacha ar sa Lára. Nuair a chuid Ciara bhaile ag am taon tráthnóna sin, thosaigh siad smaoine faoin méid a dúirt Lára lé. Bhfuil tú ceart go leor as dóir ar sa daddy. Tá tú an chiúna nocht. Tá mé go bra, iadí. Níl me ach ag smaoineh ar sa Ciara. An lád ar giún chuid Ciara ar chuairt chuig Lára a rís, ach an iris seo, in áit a bheith caint gan stad, chur sí cuid mhór ceistena ar Lára fuaithe féin. D'éist sí go cuaireamach le gach rud a dúirt sí agus dólam sí an chuid rudaí faoi Lára. Tá mé mo chónaí in éireann inis ar sa Lára, ach is as Mexico mé. Chur Ciara ansims na rudaí go léir a bhí le rá ag Lára faoi Mexico, faoin tír, faoin teanga, faoin aimsir agus go leor eile. De bhar go bhain Ciara an irid sin suilt as a bheith géisteacht le Lára, rinne sí iirecht éisteacht le daoine eile as sin amach. D'éist sí go cuaireamach le na múinteoir agus de réir a chéile dairigh go háanmháiléthe ar scoil don chéadúir riamh. Bhí an múinteoir chósáasta sin lé gur thug siad dúis speisialta de. An sin ina bháin, animníodh Ciara mar ghalta na seachtaine, agus bhí glundar críoirthe. Well, a Ciara, nach bhfuil sé an deas dúis a áil ón múinteoir ar sa mami. Tá mami ar sa Ciara, a seo amach díana me ma heacht níhil ar scoil agus betú féin agus daddy bródúil asam. Bhím féin agus daddy bródúil as a gcónaí a chrí ar sa mami. Racha míad go dtíon links nábha dé saharann
agus is féidir a cuide a thuair de lára chomh maith. Beidh sé sin aus fad gur raibh míle maithagad a bhaimí, beidh áthas lára cinnte. Chuaigh Ciara agus lára go dtí lings námha an sathairn sin, agus bhí an spríocha. Agus dólam Ciara cúpla focail Spáinise ó lára rud a chur áthas orthaí. Cad é mar a dtír fáil lings námha sa Spáinise lára sa Ciara. La piscina sa lára. Agus diacuid? Hola sa lára. Agus is mise Ciara. Me llamo Ciara sa lára. Ba bhráilm sa bheith ábal a Spáinise labhairt sa Ciara. TUILLEADH a Ciara, be mise mar bhúntóir agat sa lára. Ó bheadh sé sin Scéalta lára. Cad é mar a dtír fá Scéalta sa Spáinis? Phenomenal sa lára. Phenomenal mar sin sa Ciara. Lean Ciara de bheith géisteach le lára agus tar éis tamil bhí neart focail Spáiniseice. Bhí na dahanna agus na hibhreacha ar fad ólasaice agus go leor eile. Dinis Ciara don bhúntóir go raibh siad fáilim na Spáinise le na cara nua lára. Bhí an múntóir lán sásta faoi sin. Caic tú bheith inta mai géisteacht chun teanga mar sin a ólam a Ciara maith féin. Á sin amach hanan scoil go mór le Ciara. Agus níor stop siad a bheith ag fáilim rudaí nua. Dólam si faoi ghahanna an túir catha, faoi ainmneach na nanamhaithe, agus faoi dhaoine I ddíortha eile ar fud an domhain. Agus cé go mbíonn Ciara I caint go fóil is fearr go mór lethe a bheith géisteacht agus a bheith ag fáilim inis. Tá cuid mhór ólaiseacha faoi go leor rudaí I gaeilge agus a Spáinis, agus ní thugtar Ciara Cainteach orthu níos mó, ach Ciara chliste. Agus b'ine goibh Scéal Chiara.